Hlawv ntog na, hlawv mus toj nqeeb, xub mus tim no loj heev na thiab tsiv tshaj plaws na. Nyob rau hauv no lawm, muab ntauv pau rau hauv no lawm. Thib no ces tsis ntshai li lauj. Mus mas coob tas li lauj. Ya ntog nqeeg xwb na. Yog a cas tab tom muab ntag. Yog ces yog tus muab mus keej tshaj plaws ntawm peb qhab nab na. Yuav noj mus xwb ces hais yawg ntag na. Laib los kiag lauj. Muaj, xub no mas zib ntau tshaj plaws. Xub no mas zib mas ntau tshaj plaws li lauj. Tseev noj ntag xub no. Xub no yog xub tsis tsev zib los ntau tshaj plaws li. Zib nrog quas zig xwb ntag na. Loj tshaj plaws xub no na. Mus toj nqeeb ces luaj no xwb ntag. Thib ib hlo xub pawg.